Una welcome for inside the code on top the code for on top 3WN Media. Na still me, your girl Zaza. Na show wey dey carry code on different issues of life. Last week, I been talk about something wey go don hit the other gender. Some of them go dey happy, some go dey vex. But anyhow wey you be, just know say I mean well. Na to dey give you code on how to make life better and soft for you. Today, I bring another ogbonge topic. Today topic again, e get particular people wey e go hit. You know wetin I dey talk about today? I go talk about madam and house help issue. You feel like say you bring girl from somewhere, she no be anybody. I wan tell you your mistake today. I wan still give you code how you go do am well. Make house help no go poison your pikin for you. Before you go dey feel like say na you get everything for this world. So na the code I carry come today, make una chill. You see this thing wey dem dey call house help, eh? No be everybody like to carry their pikin comot for house. Condition don do things. The country where we dey so ba, things hard. People don pass through plenty things. And na the thing wey make, as they don born plenty like this, they no go fit take care of all of them. They no fit afford good living, standard education and everything. They go come say, "Okay, you, my pikin o, go stay with so so person. Make you help this person. This person too, in return, e go help me train you for school." But the problem wey come dey there be say, you wey dem carry pikin come give, you go come begin dey feel like say because you dey do this person favour, make you come match am for ground. Because you feel like say you wan give am food, you wan give am good school. Some of them no dey even provide good school for the pikin. You go come feel like say na my right to do this person anyhow. The way wey you take born your own pikin, as you take carry am 9 months, take born am, na so that woman born her own pikin too. Today own, I dey talk am, I no even wan hide words. Una know me, I no sabi dey cover mouth. I go talk am as e be. As you carry your own for belle, mama too carry her own for belle. E just be say as matters take happen, na she send the pikin come make e help you. After all, she dey help you. In return, you go help her make she take go school. Okay, make I sharp sharp drop some code. No adopt minor come use am dey do anyhow. If you feel like say you wan comot small pikin from im mama hand, small pikin wey don dey like 4, 5 years, 6, 7, 8, 9, 10, eh? Carry am for mind say na small pikin you dey carry. The way wey you take dey treat your own pikin, treat am like that. No feel like say because of say e comot from another place, no be you born am, e don get extra power to do things. Your 5 years old pikin fit wash cloth. Your 5 years old pikin, e fit dey sweep house dey mop. Your 5 years old pikin don dey cook. You dey send am cross main road. If your 5 years pikin no fit do am, wetin make you think say the other person own 5 years e fit do am? So if una dey do this kind thing, make una dey check am too. If you feel like say you need person wey go help you, you need help, eh? Find person wey don mature enough to do am. If your money reach to put am for the same school with your pikin, put am. All these things na service to humanity. Na service to humanity, you, your God, your conscience. If you feel like say you fit afford am, good. If you no fit afford am, no wahala. Put am for good school wey you know say at least they dey teach well, you go learn well too. No be say you come go put am for one particular school wey nothing. If dem go, they go cut grass o from morning till night. Pikin no dey do anything. You just ruin that pikin future. But in return, pikin busy dey do work for you. E dey take care of your children. You go waka comot. Na him go do everything down to the food wey your husband go eat. Na the person dey cook am. But you no even fit reciprocate quarter of wetin that person dey do. May your conscience judge you. Feed and clothe this person well. Feed and clothe this child well. I don experience or I don see where somebody e cook fresh soup. Okay, that particular fresh soup, right? Na for she and her children and her husband. The old one wey sour na for house help. Who you dey do? Okay, the thing be say people no understand say this world, e dey turn around. Things dey change. Things dey change. You no know who that house help go become. You no know wetin go become of that house help fate in the future. You no know that you go dey at this house help mercy at the end of the day. So wetin I dey try explain be say that food wey you feel like say you go eat am, e go dey okay for you. Your children go eat am, e go dey okay for you. Feed the pikin. Listen to that your help. Anytime wey something happen, whether I get argument with your children o, or something happen, you come tell you, listen, no dey biased. Protect your help. I say make I leave the other one wey I wan talk for code 5. Make I enter this one because na here be the main koko. No be say na because you bring her come, she no go fit get mouth talk. Or anything wey happen, you go say you wan protect your husband against her. E fit be your husband, e fit be your brother, e fit be one of your cousin, e fit be any blood relative. You go come talk say you wan protect their image. So So because you wan cover their image, maybe they molest am, maybe your husband rape am or anything happen, you go say because of that, make you pursue her. You go embarrass her go. She go cry go. No justice. Because you wan protect the image of your husband. If na your daughter, if na your daughter, how you go do am? You go leave the matter make e die like that? Or because you feel like say no be your own pikin, abi? Protect her. Anyhow wey e wan be. So long as this matter happen, anything wey concern abuse for the woman child, e dey very painful. Both for the male child too o. Even if na male house help you get, you see this issue of molestation, una no dey take am lightly. Unless you no get anybody, you no get mama, you no get papa, you no get brother, you no get sister, nothing. Only you just carry am to help am. But as long as this person get family wey e comot from, no deny am access to her parents or him parents. No deny them access. If he say he wan talk to him mama, anytime wey you call him parents, carry the phone give am. Oya, talk to your mama o. Mama go ask, "My pikin, how you dey o?" When she hear her mama voice too, hear her family members voice too, she too, she go dey happy. She too, she go calm down. You no be say you go carry pikin comot from him mama hand, you go come cut am off from her family. No, you never collect her wholesale now. She come to help you, you too, you come to render help. No be wholesale you carry her. So you go allow her to once in a while, make she dey reach out to her own family. Aha, smile with your help. Ah, no be military zone. Every time, "Hey, Chidinma, have you cooked? Stupid girl, you're very foolish. What have you been waiting for? You want my kids to die?" Ah, wetin? You no sabi communicate. You no sabi talk to her. "Eh, Chidinma, you don cook? Wetin happen? Come go, come go cook." As she dey kitchen dey cook, if na mature one wey you carry, she dey kitchen dey cook, make your other children too dey there with her. Because you know the problem, eh? Some of una dey do this thing with the mindset say una dey wicked house help. But at the end of the day, na una own pikin una dey do, because pikin go grow. E no go fit do anything for herself or himself. E go just dey there. Anything, if e wan chop food, e go order am. E wan wash clothes, soft life. But if e come happen say life dey turn around, things come change, money no come dey, or if destiny move am, e come go marry who no dey so capable of attending to all her needs, how you wan make that pikin take survive alone? Mind the things wey you dey tell your help. No be only physical abuse, no be only when you beat pikin be abuse. The things wey you dey tell am for mouth, e follow. So make you dey watch how you take dey tell am things. When you dey follow them like this small small, dem too go get happiness to attend to your need, to take care of your children, to stay. In fact, they go give in their life for you. I no dey lie for you, na the fact be that. Human na product of wetin dem get. As you give them, they give am back to you. The same manner wey go take scold your pikin. If you know say your pikin do bad, una say, "Junior, don't do that next time. Amaka, don't do that next time." If na that way you wan tell your maid, tell am, "Don't do that next time." So no be say e come do something, she and your children dey do the same thing. Her own case go come worse. The type of beating you go give her, you go beat her like who no get person. I no dey against you beating anybody. If your pikin sef, if you wan beat them, I no dey support, "I'm not going to hit you" and all of that. If na something wey warrants to beat pikin, beat am make e know say wetin e do no good. If na something wey warrants to shout, you shout. If na something wey warrant to just quietly talk to the pikin, quietly talk to the pikin. But inside all these things, mind the words you say. Mind the way you hit. Before you go beat person pikin, person pikin go die go. Person pikin go bleed to death. You go pass out. Life no dey like that o. Life no dey like that. So if you be madam, you be oga, husband and wife wey get maid for house, you get person wey dey help you. For the sake of your life, for the sake of the life of your children, treat them right. Because them too na human being and they deserve the best too. Na the code wey I carry come for inside the code on top 3WN Media. Many code dey, make you tell me your opinion for comment section. Tell me how you feel about this thing. Tell me, you get neighbor wey dey treat the pikin anyhow? Let me know. Drop am. Tell me how you feel about this whole thing. Make I understand una from una own angle. Until I go come una way again next week, na still me, your girl Zaza, the girl with the code. Una dey watch us for YouTube on top 3WN Media, or una download our app for 3WN Media Google Play Store. I'll come una way again next week with another ogbonge topic. Na still me, your girl Zaza. Until then, una chill.